Está sin dientes. Ay, Dios mío. Entonces la historia es que él lo tiraron a una piscina. No, sí, me imagino que se cayó y empezó a no ver. Él se metió a la piscina y en la Dijo que piscina. no ve, iba caminando y seguro se encuentra en la piscina en la noche. Ay, Que seguridad lo encontró ahí. y tiene como también algo en la mandíbula. Sí,